Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík Me 2025, mongolbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Enam. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Mog bagir zulúmor cíkar Ruáingar moot. ARSAr hámlat Mog bagir dhaáiyor luksán. Terrorist Mog bagir dohól Ruáingar koborostán. 34 zon Bormar border guard police wafes dibor Bangladecór kucíc. European Unionor modot Ruáingar hefazotir ham baráibor. Hóboror tofsil. Me macór 4 tarík terrorist Mog bagi Rakhine Armyr torfóttun Butidhongor Kintong farat mazé mitin goijjé dé yíanor fúañtiyoré endilla Kintong farat mazé ziyán Ruáinga ókkolor koborostán asé yíanoré Mog terrorist ókkolor torfóttun dohól gorí baade Ruáinga ókkoloré lac dofon goráito nodedde yíanor zoriya endilla noiya gorí arekkán koborostán banaibólla hoiyé dé yíanoré yó zanai ki. Myanmar Arakan State Butidhong cóoror Alisong elakattún Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhaái Mog terrorist er torfóttun fañs zon Ruáinga manúic ókkoloré Epril macór 26 taríkot mazé honó hosúri sára dóri loizai bicí zulúm ókkol goijjé dé yíanor zoriya fañs zon manúicor bútottun Muhammod Raced namor ekzon morigiyói dé yíanor fúañti endilla aró baki sair zonor honó hóbor nofadde yíanor zoriya farar manúic ókkolottún ferecani loiyóre dhoror hálotot mazé asé bóli yó hoiyé. Endilla aró gelde 5 tarík cómbar din Mondu cóoror Kiyambong farattún dui zon Ruáingar juan fuain dóri loizai taráttun honó hosúri nofai ar RSO hoi acámi banai taráre duniyaittún cóhid gorí félaiyé dé yíanoré yó zana giyé. Terrorist Mog bagi Rakhine Armyr torfóttun target gorí hámla goijjé dé yíanor fúañti Rohingya Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun bicí guli solaiyé dé yíanor zoriya fañs zolóta terrorist Mog bagi morigiyói dé yíanoré zana giyé. Endilla aró ARSA r torfóttun ekzon cóhid óiye dé yíanoré yó zana giyé. Arakan State ot asé dé Bormar Border Guard Police, BGB r gáñthi ókkolot mazé Mog terrorist ókkolor torfóttun hámla goijjíl dé thaimor mazé dec sári foran basaibólla Bangladecór ékule aáigil goi dé Bormar Border Guard Police 34 zon lóta members ókkoloré 7 tarík buidbar Bormar hókumotor torfóttun wafes taráre loizaibólla razi óiye dé yíanor fúañti Bangladec Cox's Bazar Airport plane ekkán Bormar hókumotor torfóttun aibó hoiyé dé yíanoré Cox's Bazar Airport zimmadar Gulam Murtaza Hásanor torfóttun hoiyé. European Unionor torfóttun Bangladecór Cox's Bazar refugee kemot hefazotir ham gorí zadde organization BRACor fán homi giyói dé yíanor zoriya European Unionor torfóttun 4500 million lóta thiañ diyé dé Cox's Bazar refugee kemot Ruáingar hefazotir hasoré noiya gorí barái loizaibó bóli BRACor Executive Director Asif Saleh torfóttun hoiyé. Arakan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.